Isorliunerusuni pisiassat akiisa qaffasinneri pillugit oqallinneq nutaajunngilaq. Pilersuisoqarfinnili pisiassat akiinik ulluni kingullerni qaffaangaatsiarneq isornartorsiorneqarlunilu oqallisaangaatsiarpoq. Uka paasiarineqarpugut immaqalu allamik pisiniarfissaqannginnatta oqaatigeqqaarsinnaalluni sallunaveeqqutitigut tigusaasimasunik misigisimanarlugu. Akueriuminaaqqaq. Ukioq manna qaammatit qulinganni qaammatillu uuma ulluisa qulinganni TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq. Nunatsinniit nunanillu allanit nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisatsinnilli aallarniuteqariarta. Akueriuminaaqaaq, taama oqarpoq Attumi najugalik pilersuisumut atuisuusoq. Pilersuisoqarfinnimi pisiassat akiisa qaffasinnerat ullormiillu ullormut qaffanneqarnerat oqallisaaqqilerpoq, innuttaasunullu taama eqquisoq pilersuisumut atuisut oqaatigaat. Maani Nuummi illoqarfiit inuttunersaanni pisiniarfiit ilaanni panikaassiat 2 kilo 14,95 koruuneqarput. Ippassarli Attumi najugaqartup pilersuisumut pisiniarami panikaassiat 2 kilo 55 koruuneqalersimanerat tupaallaatigaa. Ullaarli pilersuisumukarami aki allanngoqqissimasoq nalaarpaa. Tassani taakkorpiaat 42,95 koruunimut akia apparsinnarlugit ataani maanna akigitinneqalersimasoq 27,95 koruuni takuneqarsinnaavoq. Pilersuisumik allamik pisiniarfissaqarani tatiginninneq samanerujussuarmi allaat peqquserluffigineqartutut misigisimanarluni. Kullorsuarmiut Timotheus Petersenip pisiassat akiisa qaffanneri aamma arajutsisimanngilai. Piviusoq eqqartuugooq ullumikkut killiffitsinni akit qaffasippallaarujussualernikuupput. Pisiassammi ulluinnarni pinngitsoorneqarsinnaanngitsut akitsorneri Per Ole Frederiksenip oqaatigaa. Ulluinnarni pinngitsoorneqarsinnaanngitsut nerisassiornermut atortut aammalu iffiornermut atortut, pingaartumillu sukkutalilaallit massakkut piffissami matumani aki tassanngaannarujussuaq qaffapput. Attumi innuttaasup nunaqarfinni nioqqutissanik ullormiit ullormut akitsuisoqartarnera aamma maluginiarpaa. Maani nunaqarfitsinni aammalumi nunaqarfinni allani tikittakkatsinni assorujorujussuaq tamanna tupigusuutigisarparput. Akinik ullormiit ullormut ilaanni marloriaatsit pingasoriaatsit angullugit akinik qaffaariataartarnerat ullormiit ullormut. Pilersuisumiit oqaaseqartitsiniarluta saaffiginnassuserput allakkitiguinnaq akineqarpoq. Akillu qaffannerat ima ilaatigut tunngavilersuiffigaat. Pisiniartartutta akinik qaffaaneq una nalaataat nunani tamalaani nioqqutissat akiisa qaffannerinik assartuinerullu akitsorneranik peqquteqarpoq. Pilersuisumilu nioqqutissat ilaasa akiinik ippassaq qaffataraluaminnik ullumikkut appaaqqinnertik kukkusoqarsimaneranik pissuteqartoq pilersuisumi pisortap oqaatigaa. Kullorsuarmilu najugallip Timotheus Petersenip KNI-p siulersuisui atuisunut isiginngitsuusaarnerarpai. Sullissinerlunneruvoq taamaattumik taamatut pineqarnerput naammagilerparput aamma arlaatigut aqqutissiuussariaqalerput pilersuisup siulersuisui avannaani taamatut maannakkut inissisimanermut isiginngitsuusaarpaat siulersuisuisa. Attumeersullu aamma pilersuisup pisiassaataasa akisunerujussuat akueriuminaatsippaa. Uka paasiarineqarpugut immaqalu allamik pisiniarfissaqannginnatta oqaatigeqqaarsinnaalluni sallunaveeqqutitigut tigusaasimasutut misigisimanarlugu. Akueriuminaaqqaq. Pilersuisumi pisiassat akii qaffanneqaraluarsinnarlutik ullumi appartinneqartut kukkunikkut pisimammata pisiat allagartaanik takussutissaqaraanni nikingassutaat utertinneqarsinnaasut pilersuisumi pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Maani Nuummi Qinngorpumi Brugsenimut tillinniartoqarsimaneranik politiit ullaaralaaq tallimanut tanneq sisamat nalunaarfigineqarput. Suliaq pisumut tunngasoq misissuleruttoramikku tillinneqarsimasinnaasut pillugit annertunerusumik oqaaseqarsinnaanani. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Jørgen Madsen erseqqissaavoq. Angutilli sisamat tillinniarfigineqartup eqqaani takusatik pasinarsorigatsik taanna aamma oqarpoq. Angutit sisamat tillinniarfigineqartup eqqaani takuagut taakkualu suliamut attuumassuteqarnersut misissorusunnarpoq. Taakkunannga marluk 15-iliineqanngillat, ataaseq 23-nik ukioqarpoq, ataaserlu 15-ileeqqammerluni. Politiit pigaartuisa pisortaat KNR-imut ullaaq taama oqarpoq. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Minik Høegh-Dam Nunatta Eqqartueussuunneqarfiani sisamanngorpat sassartussanngorpoq. Minik Høegh-Damip angerlarsimaffiani aningaasat 154.805 koruunit 2018-imi nassaarineqarput. Taakkunannga 151.900 koruunit Isarussap puiinit nassaarineqarlutik. Aningaasat taakkua hashimik nioqquteqarnermeersuusinnaasut imaluunniit unioqqutitsisumik iliuuseqarnermeersinnaasut politiit isumaqarput. Suliaq Eqqartueussuteqarfik Sermersuumi 2021 marsimi suliarineqarmat Minik Høegh-Dam pinngitsuutinneqarpoq. Suliamili unnerluussisup Martin Strandby Nielsenip Nunatta Eqqartueussuunneqarfianut ingerlaannaq suliareqatassanngortippaa. Suliarli assigiinngitsunik peqquteqarluni kingorna kinguarteqattaarneqarnikuuvoq. Nunatsinni cykelit innaallagiatortut knallertinut piumasaqaatit atuuttut assinganik piumasaqaateqartarmata cykelit innaallagiatortut nunatsinniittut arlaqartut atornissaat inerteqqutaasinnaasut politiit tusagassiorfinnut nalunaarummini allapput. Cykelit innaallagiatortut arlaqartut inatsisinik naammassinninngitsut Kalaallit Nunaanni Politiinit paasineqarsimavoq. Knallertinummi piumasaqaatit assinganik naammassinnissimasussaapput, taamaanngippat atorneqarnissaat inerteqqutaallutik. Assersuutigalugu cykelimi innaallagiatortumi motorip cykeli akunnermut 30 kilometerinik sukkassuseqalersissinnaappaggu cykeli motorcykelitut isigineqassaaq. Taamaappallu Kalaallit Nunaanni ingerlatitsissutiginissaa inerteqqutaassalluni. Løbehjulit, Segwayit, Segboardillu Onrunnersillu innaallagiatortut inatsimmut tassunga aamma ilaapput, taakkulu piumasaqaatinik naammassinninngitsutut isigineqarmata Kalaallit Nunaanni atorneqarnissaat aamma inerteqqutaallutik. Cykelit innaallagiatortut piumasaqaatinik naammassinnissimappata aquttoq aqqusinermi angallannermut inatsit naapertorlugu aalajangereerlugu ikkuteqqasumik niaqornaveeqquteqassaaq akisussaanermullu sillimmasersimassalluni. Cykelertartut cykelitik innaallagiatortut aqqusinerni angallannermut inatsit malillugu atorsinnaanngippatigit ugguassappata paasilluarsinnaavakka. Inatsilli allatut paasineqarsinnaanngilaq, politiillu inatsisit atortuutinnissaannut soorunami pisussaaffeqarput. Cykelinik innaallagiatortunik inatsisinik unioqqutitsisunik atuisoqannginnissaa piffissami aggersumi taamaammat ukkatarineqarparput. Innaallagiatortumik cykeleqaruit nalunaarummilu piumasaqaatinik naammassinninngippata akiliisussanngortinneqarsinnaavutit cykelilu innaallagiatortoq arsaarinnissutigineqarluni. Innaallagiatortumik cykelit piumasaqaatinik naammassinninnersoq Kalaallit Nunaanni Politiit nittartagaanni politiit.gl-imi paasiniarsinnaavat. Tusagassiornerup silarsuaaniit maanna nutaarsiassiissaagut. Tassa Atuagagdliutini AG-mi ukiorpassuarni tusagassiortoq Jette Andersen aviisimi AG-mi aaqqissuisutut atorfinitsinneqartoq Tusagassiorfik Sermitsiaq AG tusagassiorfinnut ullumi nalunaaruteqarpoq. Jette Andersen taamaalilluni Kalaallit Nunaanni aviisit pisoqaanersaannut aaqqissuisutut atorfinitsinneqarpoq. Digitalinngorsaannermi sumiissusersiornitsinni Tamatumalu peqatigisaanik AG-p ilisimaneqaatigisaanik aaqqissuisoqarfitsinni naleqartitatsinnik allaaserisanillu pingaarutilinnik attassinitsinni ikiuussinnaassasoq upperaarput, tusagassiorfiup Sermitsiaq AG-p pisortaa Masaana Egede Jette Andersenip aaqqissuisutut atorfinitsinneqarneranut atatillugu oqarpoq. Islamisiortut Hamasikkut Israelimi Gazamut killeqarfiup nalaani saassussinerminni Israelimiunillu akineqarnerminni peqqarniissiartuinnarput. Sorsunnerup ullut sisamassaanni inuit 1600 toqutaasimasut AP-p allaaseraa. Hamasikkut arfininngormat saassussipput. Israelimiullu akillutik sorsunnermik nalunaaruteqarmata saassussinerit tamarmik sallunaveeqqutitut tigusamik inuunerannik akeqartassasut ippassaq nalunaarutigaat. إننا قررنا أن نضع حدا لهذا. Innuttagut toqqissillutik angerlarsimasut aarlerisaaqqaarnagit saassunneqartillugit innuttaasunik sallunaveeqqutitut tigusatsinnik akeqartassasut matumuuna nalunaarutigaarput. Allaat taakkua videoliorlugillu nipaat immiuttariaqartalersinnaavagut, taama aalajangernitsinni Israel akisussaasuutipparput. Islamisiortut Hamasikkut EU-p USA-llu peqqarniisaarniatut allattorsimaffiiniipput. Taakkua amerlanersaat Gazami qimaasut najugaqarfigineersuupput. Palæstinallu islamisiortut tunngavii aallaavigalugit naalagaaffinngornissaa anguniagaraat. Afghanistanip kippasissortaani nuna ataasinngormat sajoreersorlu ajunaartut amerlassusaat qaffariaqqippoq. Inuimi 4500 ajunaarsimasut Talibanit atorfilittaasa tusagassiortunik ippassaq katersortitsinerminni nalunaarutigaat. وضعیت ډېر اضطراري ده. تاسو ته بهتره معلومه ده. نن د ورځې Ajornartoorpugut, nalunngilarsimi nuna sajunnikuusoq. Iluarsaassinerit aallarteruttorput, qasseriarlunga oqaatiginerpara maskiinanik iluarsaassineq aallartinnikuuarput. Inuit qarmakuni nassaarineqartarput, 4500-llu missaanniittut ajunaarsimapput, taakkua saniatigut aqqunartitertoqarsimalluni. Afghanistanimi ajornartoortoqaraluartoq nunat tamalaat ikiuiniarnissartik tunuarsimaarfigaat. Talibanimmi nunamik sukannersumik aqutsisut suleqatiginissaat ornigineqanngilaq. Ikiuiniaqatigiiffiilli ikiuisoqarnissaa kaammattuutigaat. Nunallu soorlu Danmarkip Norgellu nunani tamalaani ikiuiniaqatigiiffiit suleqatigalugit ikiuutissallutik nalunaarutiginikuuaat. Tusariikkatsinnit allaanerulluinnartumut saassaagut. Inuimmi attaveqatigiittarfiisa siammarterivittut qanoq sunniuteqarsinnaatigineri maani New York Citymi sutorniartarfiutillip misigaa. Sutorniartarfik manna The Lexington Candy Shop 1925-mi ammartoq qangarpalaartunik taaneqartartunik sassaalliuteqartarpoq. TikTokimili malinnaaffigineqarluartup New York Nikomik taaguutillip tamaani nerereerluni quppernerminut ikkussereersorlu siammartigaa millionilippassuarnut annguppoq. Allaat tuniniagaat Coca-Cola sikulik tunisaangaatsialerluni. Taama ittummi ullormut qulit missaanni tunisarsimagaluarpaat, siammarterisoqarneratali kingorna sapaatip akunnerisa naanerani ullormut 500 tunisalersimallugit piginnittoq oqaluttuarpoq. TikTokimut ikkussaq siorna aggustip 12-aanni nalunaaqutaq pingasunut ikkunneqaannartoq siammarterneqapallassimavoq. 3:30, 4 o'clock. Sisamap qeqqaannartoq sisamallu missaani tunuleriaattoqalereerpoq. Kiisa eqqarsalerpoq susoqartoruna. Aqaguanilu arfininngornermi arfineq-pingasunut ammaannartuut inuit sikulinnik Coca-Cola-siniarlutik aallartikaalereerput. Ilulissat Fredericia-llu illoqarfittut ikinngutigiiginnarnissaat Avannaata Kommuniani borgmesterip anguniarpaa. Illoqarfimmi taakkua ukiuni 54-ini suleqatigeereersullu Fredericia Kommuni sipaarniarpoq. Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliaqarunnaarnissamik siunnerfiusumik. Ilulissarmiut frijerisiartarnerat, tassa Ilulissani 5. klassimi atuartut frijerisiamut sapaatit akunnerini arfineq-marlunni atuariartortarnerat 1969-imili neqeroorutaasarpoq. Frijerisialiartarneq illoqarfiit taakkua ikinngutigiinnerannut suleqatigiinnerannullu ilisarnaataasunut ilaavoq. Taamali neqerooruteqartarneq oqaluttuaannanngorataannaavoq. Frijerisiat kommunimi sipaarnialermat suleqatigiinneq ikinngutigiinnerlu ingerlaannassanersoq qularnarsivoq. Kommuni ukiumut 245.000 koruuninik sipaaruteqarniarluni Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliaqarunnaarnissaanik siunniussivoq. Avannaatali Kommuniani borgmesteri frijerisiamik ikinnguteqaannarusuppoq. Taamaattumik isumaqatiginikuuakka Danmarkimiinnerma nalaani uummatit qaammatit naanerani Grønlands Udvalg taavalu borgmesteri naapissallugu ikinngutigiinnerup immaqa allatut isikkulerlugu ingerlanneqarsinnaanera oqaloqatigiissutigissagatsigit. Avannaata Kommuniata frijerisiamik ikinnguteqarnini suleqateqarninilu ukiumut 522.000 koruuninik aningaasartuuteqarfigisaraa kommunimit paasissutissiipput. Qanoruumiit aallakaatitsinerput naanialissavarput. KNR-imilu suliarineqartut allat tusarnaarusukkukkit, takorusukkukkit, atuarusukkukkilluunniit nittartagarput knr.gl iserfigiinnarsinnaavat. Silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, kinguninngualu Illeq aallakaatinneqassalluni. Maanngaanniit unnussiorluarnissassinnik kissaappassi.